Үтүө сарсыарданан астык өрөбүллэр саҕаламмыттарынан эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Субуота күн сарсыарда эрдэ турбут көрөөччүлэрбитигэр сылаас, истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ көтөн тиийдин. Бүгүн дьэ туох күнэй диир эбит буоллаххытына бүгүн аан дойду үрдүнэн уол оҕо күнэ. Онон уол оҕолоохторго эһиэхэ бука баргытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Уолаттаргытын эр киһили, дьоһун киһи гынан иитэн таһаараргытыгар баҕарабын. Ону тэҥэ бүгүн уйулҕа үлэһиттэрин күнэ уйулҕа үлэһиттэрин эһигини бука баргытын эмиэ эҕэрдэлиибин. Субуота өрөбүл күн ото дьиэ кэргэни кытары киһи бириэмэни атаарар дии. Үксүгэр оттон дьиэ хомуналлар, кэлэр нэдиэлэҕэ бэлэмнэнэллэр. Онон оттон бу үтүө өрөбүллэргит эһиэхэ ситиһиилээх буоллуннар диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Халлааммыт туруга то өрөбүллэргэ хайдах буоларый уонна кэлэр нэдиэлэҕэ ааспыт нэдиэлэҕэ холобур наһаа сылаас этэ хаардаабыта. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах буолуой маны тускул билгэлиэ. Үтүө сырданы телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна сэтинньи ый баай байанай айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи ыйбыт бу субуотаҕа өрөбүлгэ үгүс улуустарга өлгөмнүк хаардаан баран ахсынньык бастакы күнүгэр хаара суох ыраас күннэр тураннар кыратык тымныйыык. Киин улуустарга түүнүн 31-33, илин эҥэр улуустарга түүнүн 37-38, Бүлүү эҥэр улуустарыгар 37-38, Аны Өймөкөөҥҥө 4-4-1, Верхоянскайга 4-5, 4-8 градус тымныйыы. Сэтинньибит оннук түмүктэнииһик. Билигин биһи айылҕабытыгар ыаллыы сытар Камчаткабыт арыытыгар аҕыс утуйа сыппыт вулканнар эстэннэр лаваларынан устасталлар барыбытын долгутар. 562 сыл устата утуйа сыппыт Крашенников вулкан эстиитигэр муора таһымыттан 7 километр үөһэ күлүн ыспыта. Бу барыта 10 километр эргимтэлээх сиринэн күнү бүөлээн кэбиспитэ. Бу аҕыс вулкан аны сайын аны сайыны быһа эһиннэхтэринэ хайдах сайын кэлэрин бэйэҕит толкуйдаан. Ийэ айылҕабыт барахсан араас өрүттэртэн тутулуктааҕын сэриитэ да суох бэйэтэ көрдөрөн эрэрэ элбэҕи толкуйдатар. Билигин сэтинньи 22 күнүттэн 29 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу суббота өргө түүҥҥэ 425 32, күнүһүн 26 29, онто кэлэр пятница субботаҕа түүҥҥэ өттүгэр 23 24, күнүһүн 23 25 градус тымныы буолар. Киин улуустарга. Киин улуустарга бу суббота өргө түүҥҥэ 405 28, күнүһүн 105 27, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥэ 124 30, күнүһүн 124 109 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга суббота өргө 33 35, күнүһүн 31 32, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа 107 34, күнүһүн 108 30 градус тымныы буолар. Соҕуруулар улуустарга. Манна я самый сылаас улууста бу буолаллар. Ол курдук суббота күн түүнүн 17-16, күнүһүн 11, 18 болар, онтон кэлэрин 27-31, күнүһүн 28, 29 градус тымныы болар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу суббота өрөгө түүҥҥэ 47-35, күнүһүн 34-36, онтон кэлэр нэдиэлэ пятница суббота 35, 33 уонна күнүһүн 30 28 градус тымныы болар. Дьэ Дьааҥы эрэ улуустарбытыгар бу саамай тымныы улууспут буолла. Бу этиннибит үктүүбүтүгэр ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөрт түөрт алта, күнүһүн түөрт түөрт биэс, онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түөрт алта түөрт биэс, күнүһүн түөрт биэс, түөрт үс градус тымныы буолар. Халыман дигир улуустарыгар манна даҕаны эмиэ тымныы соҕус. Бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түөрт биэс 38, күнүһүн түөрт үс 32, Онтон кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субботаҕа 42-38, күнүһүн 37-33 градус тымныы буолар. Ярга Арктика улуустарыгар. Манна арый да сымнаҕас, суббота өрөбүл күн 25-32, күнүһүн 26-29, онтон кэлэр пятницаҕа субботаҕа түүҥҥэ 33-30, күнүһүн 23-25 градус тымныы буолар. Дьэ күммүтүгэр эсилэрбит арыйда намыраан бараннар эмиэ күүдиэн эрэллэр. Ол курдук кэлэр нэдиэлэҕэ понедельниктан саҕалаан субуотаҕа барыта куһаҕан күннэр. Манна түөрт уонна биэс бааллаах күннэр. Бу саамай киһиэхэ охсуулаах буолар, ону инньэ бука диэн биһиэхэ харыстанын чугас дьиэтиттэн чугас дьин эмкитин чугас соҕус дьин уонна оттон манна бордук транспортдаах дьоннор сэрэхтээх буолун. Дьэ балыксыттарга, балыксыттарга бу күннэргэ наһаа үчүгэй ол күннэр, холобур баскыһынньа понедельник күн ман, манна балык аанньа туппат, вторник күн тутар. Онтон бу среда күн оччотукпат буолар. Ол оннугар кэлэр четверг, пятница, суббота үчүгэй күннэр тураллар. Онон бу күннэри куоттарбаккаҕыт балыктыы барыахтын сөп. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Дьолуону тоскутооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон иһэн бэттэх көрөн мичиккин. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ааспыт сэттиэлэ түмүгэр Дьокуускай куоракка баар Сүрэх, тымыр киинигэр Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салаатын уочараттаах научнай-практическай конференцията буолан ааста. Манна медицина көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо условиялары тупсарыы, медицина үлэһиттэрин өттүттэн сыһыаны көрүү тиэмэлэрэ, саҥа, саҥа бырайыактар, аныгы кэм сиэригэр эппиэттиир дьоһун былааннар этилиннилэр. Сиһилии Аскалон Семенов сюжетыгар. Сүрэх-тымыр киинин мунньахтыыр саалатыгар медицина эйгэтин туруу үлэһиттэрэ түмүстүлэр. Барыта 80 ыалдьыт, олор истэригэр кардиохирургия бэтэрээннэрэ, Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын бырабылыанньатын чилиэттэрэ, бочуоттаах ыалдьыттар. Саха сиригэр сүрэх-тымыр хирургиятын сайдыытын тоҕоостоох боппуруостара научнай-практическай конференция өрөспүүбүлүкэҕэ кардиохирургическай сулууспа тэриллибитэ 25 сылыгар ананна. Күн бастакы аҥаарыгар докладтар. Иккис аҥаарыгар буоллаҕына постерный докладтар буолуохтара. Бу постерный докладтар диэн биһиэхэ бастакытын ыытыллар. Онно үс хиэстэрэ бу кардиососудистай центр хиэстэрэлэрэ үс хиэстэрэ бэйэлэрин докладтарын көрдөрөн ааҕыахтара. Ол кэнниттэн деловой игра ыытыллар. Докладчиктар биир маҥнайгы соруктарынан бэйэлэрин отделениеларын үлэтин туругун туһунан аһаҕастык билиһиннэрии көрдөрүү буолла. Туяра Александровна Алексеева сүрэх-тымыр киинин приемно-диагностическай отделениетыгар старшай медсиэстэрэ баара-суоҕа үс сыл иһигэр үлэ хаачыстыбатынан көрдөрүүтүнэн кинилэр бастыҥнар ахсааннарыгар киирэри ситиспиттэр. Күн бүгүн бу отделение биэс быраастаах уонна 21 медицина сиэстэрэлээх. Основном бу приемное отделение биһиэхэ молодой специалистар үлэлииһин дьаллар чөй баайтык активный активныйдык үлэлииллэр потому что биһи приемный отделениеҕа самый маннык неотложный помощь экстренный помощь оҥоробут онно биһиэхэ потоктарынан арахсар неотложная помощь экстренная помощь плановая помощь Хас биирдии дакылаат мэдиссиинэ көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо услуобуйаны тупсарыыга, үлэни саҥа таһымҥа таһаарыыга, сайдыы иһин түмсүүгэ туһуланна. Кэлбит ыалдьыттар биир идэлээхтэрин кэскиллээх санааларын болҕойон иһиттилэр, бэйэлэригэр кэккэ арыйыылары оҥоһуннулар. Дакылаат кэпсээтим аата именно ыарыһах бу сиэстэрэ ыарыһах туһугар тугу оҥороро ыарыһах эмтэнэн тахсарыгар туох көмөлтөлөөҕүн ону ол туһунан кэпсиибин. Отделение киирэллэригэр туох көмөлтөнү биһи оҥоробутуй, кинилэр ыалдьан түргэнник ыалдьан бүтэллэригэр биһиги онно тулук уурабыт. Улахан хаамай көмөлөөхпүт бу сиэстэрэлэр. Бастакы эрээккэ олорор бырабылыанньа чилиэттэрэ бу тэрээһин ураты суолталааҕын, киэҥ дьүүлгэ тахсыахтааҕын ыйдылар. Сылтан сыл аайы саалаҕа эдэр исписэлиистэр эбиллэн иһэллэрин көрөн үөрэллэрин кэпсииллэр. Ну, наша ассоциация среднемедицинских работников Республики Саха-Якутия переизбрание президента произошло в 2006 году. Назначили Яковлева Аграфена Васильевну. С тех пор мы все, как главные медицинские сестры, вошли практически э, сразу в правление. И неотъемлемой частью нашей работы является эта общественная работа также. И наша ассоциация развивается во всех направлениях. Будем говорить и вширь, и вглубь. Почему? Потому что молодежь впереди. У нас есть теперь очень хороший молодежный лидер Джулстан Попов. На него очень большие надежды возложены. А все правление – это практически все главные медицинские сестры города Якутска и, конечно, Мегина Кангаласа, Вилюйска и очень многих еще улусов. Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салаата дойду үрдүнэн үһүс миэстэҕэ сылдьар күүстээх уонна сомоҕолоох уопсастыбаннай холбоһук буолар. Сыллата буолар тэрээһиннэрэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн доруобуйа харыстабылын тыын боппуруостарын быһаараллар, үтүө түмүккэ сирдиир суоллары тобулаллар. Бу курдук үбүлүөйдээх даатаҕа анаммыт уочараттаах научно-практическай конференция үрдүк таһымҥа ыытылынна. Асклон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Күндү төрөппүттэр, Саҥа дьыл субу кэлээри турар Тооку уонна Чысхаан уһун кээмэйдээх ойуулук улахан экраҥҥа тахсара чугаһаабыт. Онон сиэттэрэн дьэ бу ойуулук тахсыытыгар бэлэмнэнэ таарыйа биһи хамаандабыт кырачааннарга диэн уруһуй күрэҕин тэрийэр. Оҕоҕут Тооку уонна Чысхаан сыраларын хайдах бэйэтэ санаатыгар ойуулаан көрөрүн уруһуйдаатын. Бириис биллиилээх кырачаан Тооку оонньуура. Кыттыыны ыларга оҕоҕутугар Тооку уонна Чысхаан ойуулук туһунан уруһуйу уруһуйдатыы, үлэтин хаартыскаҕа түһэриҥ. Биһиэхэ tookufest собачкamail.ru диэн почтаҕа тооку уонна чысхаан диэн суруллубут суругу ыытыҥ. Күрэх болдьоҕо сэтинньи ый сэттис күнүттэн отутуһугар диэри, ахсынньы маҥнайгы күнүгэр кыайыылааҕы түбэспит чачыһыланы талар генераторынан биллэриэхпит. Быраабылалара кыттааччы уон сааһыттан үөһэ аһаастаах буолуохтаах. Уруһуй оҕоннон бэйэтэ оҥоһуллубут буолар. Төрөппүт манна көмөлөспөт. Уруһуй техниката хайдах баар буолуон сөп харандаас, фломастер, акварель, гуашь уонна да атын. Биир кыттааччыттан биир үлэ көҥүллэнэр. Хас биирдии үлэ хомуллан, коллаж буолан биһиги системнэрбитигэр тахсан иһиэҕэ уруһуйдаргытын биһиги күүтэ хаалабыт. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биир саамай кырдьаҕас педагогика уонна психология кафедрата быйыл 90 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу күннэргэ педагогическай институтка үөрэҕэр эйгэтигэр саҥа саҕахтар диэн төгүрүк остуол тула олорон кэпсэтии ыытылынна. Үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ түмсэн регионнааҕы үөрэх тиһигин сайыннарыы туһунан кэпсэттилэр. Сиһилии Николай Федоров кэпсиир. Историяттан сэгэттэххэ, Москубатааҕы индустриальнай-педагогическай институт выпускнига Иван Андреевич Мельников уонна өрөспүүбүлүкэҕэ маҥнайгы үөрэҕирии билимин кандидата Степан Федотович Попов педагогика кафедратын 1935 сыллаахха тэрийэллэр. Кафедра бу кэм устата үгүс исписэлииһи бэлэмнээн, кэккэ уларыйыылары ылынан, билигин педагогика уонна психология кафедрата буолар. Бу бэлиэ түгэҥҥэ кафедра араас тэрээһиннэри ыытта, ыҥырыылаах ыалдьыттары үрдүкү оскуола историятын түмэлигэр сырытыннарда, устудьуоннарга психологическай тренинг уонна ыйытык ыытта. Так, можно я просто посчитаю? Сейчас скажу. Я не технарь. В 1935-м. Күн икки саҥарыгар өрөспүүбүлүкэ таһымыгар үөрэҕириини аныгы ньымалары туһанан сайыннарар сыаллаах төгүрүк остуол тула олорон санаа атастаһыыта ыытылынна. Кэпсэтиигэ үөрэх кыһаларын салайааччылара, уһуйааччылар, методистар уонна уопсастыбаннай түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. На данном круглом столе мы рассматриваем три основных вопроса. Первое – это педагогическое образование для устойчивого развития региона, опыт работы. Кроме этого, во-вторых, качественное образование. И в-третьих, образовательный диалог о том, какой учитель, кто он, кто учитель будущего. Үбүлүөйдээх тэрээһин чэрчитинэн институт түмэлигэр кафедраҕа араас сылларга тахсыбыт литература быыстапката турда. Кафедра педагогики психологии 1935 сылтан хаҕалаан методическай разработкаларын күн бүгүҥҥэ диэри таһаарбыт монографияларын уонна учебнай пособиеларын. Самай сүрүн суолталаах биһиэхэ монографияттан учебнай пособияттан ураты биһиэхэ библиографические указатели буолаллар всех руководителей в разные годы. Педагогика уонна психология кафедрата араас эйгэҕэ үлэлиэн сөптөөх исписэлиистэри бэлэмнээн таһаарар. Устудьуоннары үөрэҕирии бары хайысхатыгар иитэр. Үөрэх икки бырагырааманан ыытыллар – магистратура уонна аспирантура. Университеты бүтэрэн тахсааччы выпускник педагогиканы уонна психологияны үчүгэйдик билэр буоллаҕына, кини инники бэйэтин дэтигэр профессионал буолуута уонна бэйэтэ киһи быһыыт гражданин быһыытынан олоҕо уонна дьиэтэ-уота, дьиэ кэргэнэ барыта бигэ туруктаах буолуута бу педагогиканы уонна психологияны кини дириҥник билэрэ буолар. Чтобы ребята понимали, что надо использовать для того, чтобы ребенок разбирался в логике. Төгүрүк остуолга Бүлүүдээх кафедраҕа эҕэрдэ тылларын тиэртилэр уонна Саха сиригэр үөрэҕирии аныгы ньымаларын туһанан сайдарыгар санааларын атастастылар. Инникитин кафедра өссө да дьоҥҥо туһалаах, сырдыкка угуйар ахсаана суох үтүө учууталлары бэлэмнээн иитэн таһаарара турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев Саҥа күн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ото биэриибит саҥатыгар этэн аһарбытым курдук бүгүн уйулҕа үлэһиттэрин күнэ буолар. Дьэ, ол курдук ото бүгүн биһиэхэ бу Арассыыйаҕа психолог күнүнэн сиэттэрэн пси-сфера клиническэй психолога Алена Громова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Алена Леонидовна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ бу психолог үлэтин туһунан ото бастаан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатарыҥ буоллар. Үрүн үлэтэ туохха сытарый? Психолог диэн оттон билиҥҥи кэмҥэ олох бүтэһик бириэмэҕэ наһаа туох буолла дии? Наадалаах туһалаах. Наадалаах, туһалаах киһи барыта психологка наадыйар буолла, онно буллаҕына то бу бүтэһик кэмҥэ ситиммит түргэтээбитин туоһута буолар, олохпутугар араас кризистэр буолаллар, ол эмиэ киһи организмыгар стресс бөҕөтүн аҕалар буоллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына хас биирдии киһи то билигин маннык билиҥҥи көлүөнэ диэххэ да киһи били бэйэтин доруобуйатыгар наһаа кыһаллар буолла дии. Ис туругун эмиэ кыһанар, тас көрүнүн көрүнэр, ол иһин буллаҕына хас биирдии киһи психологка эмиэ наадыйара элбээтэ. Психолог үлэтэ буллаҕына туохха сытар диэтэххэ, кини быраас буолбатах, эм анаабат, кинини маннык эмтээбэт хэп, кини били киһиэхэ баар проблеманы атын өттүттэн көрөн дуу, киһиэхэ били туох туһалааҕын булунан дуу көмө оҥорор. Ол ата кинини истэр, киниэхэ туох эрэ наадалааҕын наадалаах хайысханы ыйан кэрдэн биэриэҕин сөп. Сүбэлиир уонна тылынан эмиэ эмтиир курдук буолар буоллаҕа дии, уоскутар. Аны туран биһиги баһассардыттан уһуктан кэлэбитчи биһиги бары. Эрдэ турабыт, ону хорох араас настроениялаах турар. Ким эрэ олох атын били хаҥас атаҕыттан турбут кыыһыран туруон сөп, ким эрэ үөрэн туруон. Мына хассардыттан үчүгэй настроениялаах уһуктарга күнүҥ хассардаҕыттан хаҕаланар буоллаа дьону тугу сүбэлиэҥ этэй холобур бу көрөөччүлэргэ? Күнү күммүт биһиэнэ киһэттэн саҕаланар. Биһи хайдах киһэ настройкаланан утуйабыт даҕаны күммүт оннук саҕаланар. Чахчы оннук. Лаана киһи били киэһэ хасыҥҥы күнүм үчүгэй буолуохтаах диэн бэйэтигэр маннык тус санаа киллэрдэҕинэ оннук уже барыахтаах эп. Онно хасырыттан туран баран төмө санаабар хас биирдии киһиэхэ кинини уһуктатар настроениетын бөҕөтүн көтөҕөр тоҕо эрэ дьарыктаах буолуохтаах хасыардыттан. Кимиэхэ эрэ ол кофе иһээһинэ буолуон сөп, ырыа истээһинэ, тымныы ити уунан суунааһын, ким эрэ зарядкалыыра буолуо, йогалыыра буолуо. Ол иһин били хас биирдии киһи бэйэтигэр кыһаллан тугу эрэ гыныахтаах уонна били санаатын күүһүрдээри араас тыллары диэҕин сөп аффирмация диэн буолар мин бүгүҥҥү күнүм табыллыа барыта сатаныа мин күүстээхпин мин доруобайбын мин бу бу сиргэ олоробун диэн били бэйэтигэр шиба тыллары этэн эмиэ настройкатын бөҕөргөтүөҕүн сөп Аны оттон бу уйулҕа үөрэхтээхтэригэр дьон билиҥҥи кэмҥэ үксүгэр дьэ туох кыһалҕалаах кэлэр буоллуларый? Сыл ахсын холобур уларыйа турара буолуо дии иһин эһиги бэйэҕит кэтээн көрөр буолуохтааххыт. Билигин дьон үксүгэр туох кыһалҕалаах эбиттэрий? Кыһалҕа кыһалҕа элбэх, араас буолар. Оттон холобура дьон били дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан буолуоҕун сөп, ийэ-аҕа сыһыана буолуоҕун сөп, бэйэни булунуу, бу олоххо мин туох сыаллаах, туох соруктаах кэлбитим буолуой диэн били бэйэлэрин состояниелара Ити чуолаан орто аастарыгар кэлбит дьоҥҥо кэлэрэ буолуо дии. Мин бу хөпкө олохпун олорон эрэбин дуо, хөп үдэҕэ сылдьабын дуо, уопсайынан хайдаҕый диэн инник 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 ыйытыылар киһини били кыратык сахсыйан ылыахтарын сөп дии. Онно буллаҕына туох проблемалаах буолуохтарын сөбүй? Оҕолор төрөппүт оноҕо сыһыана буолуоҕун сөп. Төрөппүт били оҕотугар кыһаллан мин сөпкө оҕобун иитэбин дуо, оҕом бу сөпкө сайдан иһэр дуо, нуорматын ситэн иһэр дуо диэн боппуруостардаах буолуохтарын сөп. Оҕолор эмиэ дии оскуолаҕа сыһыаннара, уһуйааҥҥа сыһыаннара, чэ уопсайынан бу эдэр дьоннор үлэлэригэр, студеннар да буоллун, туох эрэ ыарахаттары көрсүбүт буоллахтарына, сүтүктээх дьоннор эмиэ билиҥҥи бу бүтэһик кэмҥэ Эр киһи дьахтар сыһыана. Эр киһи дьахтар сыһыана. Буллинг иин өттүнэн бар Буллинг, оскуолаҕа буллинг бар. Буллинг диэн эмиэ жертва эрэ буолбакка, көрөн турааччылар эмиэ били психически психологиялара хамсаан хаалбыт буолуохтарын сөп. Истиннэр даҕаны эмиэ онно-манна ону-маны санаабыт буолуохтарын сөп. Ыарахан. Чиэһинэ манна туох ыйытыы Дьиэ кэргэнэ бу сыһыаннара сытыырхайбыт буоллаҕына, кэргэнниилэр иккиэн кэлэр түгэннэрэ баар дуу, эбэтэр суох дуу? Иккиэн кэлэр түгэннэрэ баар. Онтон инициатор үксүн дьахтар буолар. Хэп ону иккиэн кэллэхтэринэ ол ата били үлэ күүскэ үчүгэйдик барар буллаҕа дии. Эффект эффективно буолар буллаҕа дии. Онтон дьахтар эрэ киһи бэйэтэ холобура кэллэҕинэ, эр киһитэ кэлбэтэҕинэ, ол дьахтар били бэйэтин психологиятын эмтэтэн үрдээн таҕыстаҕына эр киһитэ хаалан хааллаҕына эмиэ хатаан өйдөспөт иһин түгэннэр үөскүөхтэрин сөп ол иһин иккиэн кэлэллэрэ ордук буоллаҕа дии дьиҥинэ. То билиҥҥи кэмҥэ былтыһык сыллары кытта тэҥнээн көрдөххүнэ икки киһи кэлэрэ элбээтэ. Эр киһи эмиэ бэйэтэ инициативатын эмиэ көрдөрөрө үчүгэй. Аны билигин кэнники куйаар ситимнэригэр буолун туох коуч диэн муода буолбут дии дьэ барытын кинилэр билэллэр. Бу уйулҕа үөрэхтээҕин кытары туох ситимнээхтэрий дуу олох атыттар дуу? Уйулҕа үөрэхтээх диэн үрдүк үөрэхтээх буоллаҕа дии психолог үөрэхтээх киһи онтон коуч буоллаҕына кылгас били курстары ааһан сыалы ситиһэргэ үөрэтэр бириэмэни сөпкө аттарынарга үөрэтэр инник били мотивационный соҕус подходтаах буолар хэп онтон психолог киһи буоллаҕына иһин биир проблеманы кытта үлэлиир буоллаҕа дии стресс буоллун тревога буоллун депрессия буоллун Ону кытта коуч хатаан үлэлэспэт. Ол да кинилэр атыннар онно хатар. Психолог киһи били дириҥник киирэр буллаҕа проблемаҕа. Себоттон Алена Леонидовна бу сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабын. Онуттан уйулҕа бу үөрэхтээхтэр үлэһиттэрин күннэринэн эмиэ истинник эҕэрдэлиибин. Эһиги баар буолаҥҥыт отто биһиги маннык толкуйдуур толкуйбут, доруобуйабыт эмиэ мантан эмиэ олус диэн тутулуктаах буолар. Уйулҕатыттан наһаа тутулуктаах буолар хайдах ыалдьаргыттан онон махтал бу сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар. Махтал. Кэбээйи нэһилиэгэр икки күн устата Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэр чэрчитинэн Муҥха олоҥхото диэн ыччакка олоҥхону толорооччуларга өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл буолан ааста. Бэстибээлгэ Амматтан, Хаҥаластан, Уус Алдантан, Мэйэ Хаҥаластан, Бүлүүттэн, Горнайтан, Намтан кытыннылар. Бу бэлиэ тэрээһин чэрчитинэн Кэбээйи нэһилиэгин Харыстаана коллекционердар түмсүүлэр ыалдьыттарга анаан улахан быыстапканы туруорда. Эмис минньигэс соботунан аатырар Кэбээйи киэҥ туоната өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакытын тэрийбит собо быыстапкатыгар көмүс хатырыктаахха сыһыаннаах мунньуу арааһа, урукку кэминээҕи балыксыт кэтэ сылдьыбыт таҥаһа көрөөччүнү, ыалдьыттары сөхтөрдө. Суруйааччы Тимофей Сметанин бииргэ төрөөбүт быраатын, балыктыыр, бултуур таҥаһын сиэнэ Иванова-Кобякова Ирина Гаврильевна аҕалбыта быыстапка биир сүрүн экспонатынан буолла. Хетон сыллартан оҕо эрдэҕиттэн мунньуунан умсугуйан дьарыктаммыт Александра Сивцева бу күҥҥэ диэри кичэллээхтик харайан аҕалбыт сэдэх маллардаах. Уус, иистэнньэҥ өбүгэлэрдээх Александра Тихоновна булка, балыкка кэтэ сылдьыбыт эһэтин, аҕатын таҥастарын собо быыстапкатыгар көрдөрүүгэ аҕалбыт. Аамастаан бэйэм иһиттэри-хомустары хомуйар этим уонна былыргы хаччылартан саҕалаабытым. Уопсайынан бэйэм кыра эрдээҥи оонньуурдарым, оҕолорум киэннэрэ, таҥастара хаптара барда. Бу дьоннорум киэнэ барда баар. Эһэм хос-хос эһэбит киэнэ бу үтүлүгэ уонна былыргы саҕынньахтарын барта баар. Уонна бұл аҕам киэнэ бу бэргэһэтэ. Кини эмиэ балык сылдьар туохха бардыгар. Кэбээйи нэһилиэгэ араас хайысхаҕа мунньуунан үлүһүйэн дьарыктанар коллекционердарынан баай. Ол эрээри мунньубут малларын норуот көрүүтүгэр таһаарбакка көннөрү сөбүлүүр дьарык оҥостон сылдьыбыттара. Өрдөөҕүтэ Кэбээйи нэһилиэгэр женсовет бэрэссэдээтэлэ Варвара Петровна Протопопова көҕүлээһининэн култуура сайдыытын киинигэр коллекционердар быыстапкалара аан маҥнай тэриллибитэ. Онтон кыым ылан үс сыллааҕыта Кэбээйитээҕи түмэл иһинэн коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Сүбэлэһэн бараммыт дьэ Харыстаана диэн аат толкуйдаабыппыт. Хэп уонна хаамай биһигини биир өйөөччү киһибит, биһи биир дойдулаахпыт. Сахалартан бастакы казак атамаана Бондарев Филипп Иванович ол кини өйөбүлүнэн кини биһи кулууппут бочуоттаах чилиэнэ дьэ кулууппут үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Түмсүү кыттыылаахтара 18 киһи бары араас хайысхаҕа элбэх мунньуулаахтар. Бэрэссэдээтэл Зоя Яковлевна Сметанина салалтатынан Харыстаана түмсүү үлэтин былааннаахтык тэрийэн ыытар. Республика коллекционердарын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Саха сирин араас улуустарыгар баар биир дьарыктаахтарын кытта сибээстэһэн, уопут атастаһан олороллор. Нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа дойдубут үрдүнэн буолар бэлиэ тэрээһиннэр чэрчилэринэн Харыстаана түмсүү быыстапкалары тэрийэн сүдү үлэни оҥорор. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Кэбээйи, Дьокуускай. Бүлүү улууһугар олоҥхо декадата салҕанар. Ол курдук бу күннэргэ Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин үлэһиттэрэ Бүлүү улууһугар үлэлээтилэр, олоҥхо дьиэтин кытары билистилэр. Оробуочай бөлөх олоҥхо дьиэлэрин сырдатыыга, кинилэр үлэлэрин уопутун тарҕатыыга итиэннэ олохтоох олоҥхоһуттары үйэтитиигэ анаан тахсыахтаах документальнай киинэҕэ устуулары оҥордо. Манна олоҥхо дьиэтин иһинэн Василий Каратаев аатынан олоҥхоһуттар народнай коллективтарыгар күн бүгүн үс көлүөнэ олоҥхоһут ситиһиилээхтик ыллыы-туойа сылдьар. Биһиэхэ билигин сыал-сорук турар олоҥхону толорууга биһиги бу уһуйааччыларбытын өрө тутаммыт, элбэх оҕону, ыччаты олоҥхоҕо сыһыаран, бу бэйэлэрин төрүт тылларынан, олоҥхо тылынан хаҥаралларыгар, олоҥхону үөрэтэллэригэр, олоҥхону билэллэригэр болҕомто ууран өссө күүстээх үлэни ыытыахпытын наада диэн. Онно атын өттүгэр биһи үйэтитии өттүгэр, бу араас кинигэлэр таһаарыы өттүтүгэр, бу олоҥхоһуттар тустарынан сырдатыыга, кинилэр олоҥхолорун таһаарыыга олус элбэх хайысханан үлэ ыытыллар диэн. Бу манна олоҥхо үлэлиир тэрилтэлэр республикаҕа олус элбэхтэр. Кэлэр сылга Василий Каратаев Каратай Баһылай төрөөбүтэ сүүс сыла оройуоҥҥа киэҥник бэлиэтэниэҕэ. Онуоха делегация олоҥхоһут дьиэ кэргэнин көрүстэ, ону сэргэ тэрийэр хамыыһыйаны кытары төгүрүк остуол тула үбүлүөйдээх тэрээһиннэр былааннарын торумнаата. Биһиги улууспутугар 116 олоҥхоһут олорон ааспыта уонна били олоҥхолуу сылдьар диэн биллэр. Бу биһи олоҥхобут дьиэтиттэн 2014 сыллаахха тутуллубута. Уонна биһиги биллэр олоҥхоһуппут, киэн туттар олоҥхоһуппут. Бу саха сиригэр буолбакка, Илин Сибииргэ кытта киэҥник биллэр олоҥхоһуппут Василий Осипович Каратаев Харатай Баһылай аатын сүгэр. Уонна бу Харатай Баһылай туһунан бэйэбит улууспут иһигэр буолбакка, республика эмиэ киэҥник билиһиннэрэргэ, кини аатын үйэтитэргэ былааннаахпыт. Бу манна кини кэнники сорукка киирбэтэх олоҥхолорунан кинигэ таҕыста. Эһиилги олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бэйэбит былаан быһыытынан Харатаайап аатынан ханнык эрэ күрэҕи Бүлүүбүт улууһа ыытыаҕа диэммит эмиэ этии киллэрэ сылдьабыт. Өбүгэ саҕаттан Бүлүү улууһа устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһуттар, айар талааннаахтар, дьоһун дьоҕурдаахтар уутуйан үөскээбит түөлбэлэринэн буолар. Онуоха кинилэри үйэтитиигэ, үөрэтиигэ, чинчийиигэ анаан кинигэлэр, хомуурунньуктар бэчээттэнэллэр, уран талба оҥоһуктар айыллан, чочуллан тахсаллар. Биһиги оттон бу үйэлээх айымньылар хаалалларын тустарыгар күүстээх үлэни ыытабыт. Угурдук уонтан тахса кинигэни таһаардыбыт. Онно оттон бу биһиги саамай сыалбыт-сорукпут диэн бу хас биирдии олоҥхоһут айымньыта хаалыахтаах, үйэтийиэхтээх уонна кэнчээри ыччаттарбытыгар оттон кинилэр ааҕан, истэн салгыы үлэлииллэригэр диэн үөрэтэн, чинчийэн үлэлииллэригэр диэн бу кинигэлэри таһаарабыт. Олоҥхоһуттары үйэтитии, олоҥхоһуттар ырыаларын олоҥхону сырдатыы курдук үлэлэри оҥоробун. Ол курдук холобура бу Чочу Сэмэнэ диэн Сэмэн Иннокентьевич Уйбанов диэн кини бэйэтин мэтириэтин бу пааматынньыгын оҥорбуттаахпын. Харатаайап Баһылай Уоһукабыс Харатаай Баһылай диэн эмиэ бу кини тугун пааматынньыгын манна олоҥхо дьиэтигэр туруорбуттаахпын. Харатаайап Сэмэн Николаевич ырыа дыгыйар диэн бу эмиэ кыргыдай киһитэ кинини эмиэ бу пааматынньыгын оҥорон туруорбуттаахпын. Мууска оҥорон эмиэ республиканскай международнай күрэхтэргэ тиийэн кыттыһан үлэлээхпин. Ону холобура биһи мууска үлэлиир буоллахпытына кини эмиэ мууска олоҥхону дьүһүйдэхпитинэ дьон сүрдээҕин сэргиирибит дии саныыбыт. Олоҥхоҕо этиллэр норуот муудараһа, дириҥ өйө-санаата, хомоҕой тыла-өһө киһини үтүөҕэ, сырдыкка сирдиир. Онон киһи олоҥхону аахтаҕына кэрэтик саҥарарга, олоҥхо тылын өйдөөтөҕүнэ мындырдаан толкуйдуурга, ис хоһоонун биллэҕинэ сөптөөхтүк дьаһанан олорорго үөрэнэр. Онуоха бу курдук тэрээһиннэр норуот уус-уран айымньыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэригэр төһүү буолаллар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьахтар урбаанын дьон олус диэн сэҥээрэ көрөр. Онуоха урбаан эйгэтигэр үгүс кэрэ аймах үлэлиир. Сыралаах тулууру-дьулууру ирдиир уустук урбаан эйгэтигэр бэйэ дьыалатын тэринэр хамнанар кэрэ аймаҕы дьэ биһиги бука бары хайгыы көрөбүт. Дьокуускайга үгүс кыыс дьахтар бэйэтэ дьыалатын тэринэн үлэлиир олортон биирдэстэрэ ытарҕа оҥоруутунан дьарыктанар Нарыйа Мартынова буолар. Киниэхэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Томпо улууһуттан төрүттээх Нария Мартынова күнэ мастырскыайыттан саҕаланар. Эдэр урбаанньыт бэйэ дьыалатын тэриммитэ балтараа сыл буолла. Айылҕа күндү таастарыттан, мастан, тимиртэн, уран оһуордаах харысхал бэлиэлээх Саха сирин кэрэ айылҕатын бэлиэтиир күннэтэ кэтиллэр ытархалары бэйэтэ оҥорон таһаарар. Бу мин үлэлиир остуолум буолар, ювелирный верстак диэн. Бу манна мин украшенияларбын оҥоробун, бу маннык билигин бу туох таба тугун оҥоро сылдьабын, мельхиор материалтан ытарҕа оҥоро сылдьабын. Маннык таастарынан бу натуральный таастары эбэммин туораах ытарҕаны оҥорон таһаарыахтаахпын. Мин буллаҕына то күнү быһа наһаа олорон үлэлээбэппин, гынан баран били сарсыарда күнүс кэлэммин хайыыбын Бириэмэлэ төһө хайдах бириэмэлээхпинэн көрөммүн, бэйэм аттарынаммын кэлэммин үлэлиибин. Хойукка даҕаны дылы сылдьан үлэлиэхпин сөп. Гибкэй графиктаахпын. Улубзик диэн инструмеммынан бу маннык иһин барытын маннык эрбээн таһарабын. Сөшүбай бу маннык туохтар буолаллар бу фигуркалар буолаллар. Маннык табаны оҥорооччум, туох иһин баар буолааччым били ынах ойуута. Ону латунь гынааччым. Латуньнан онно уже более хырдык материаллары талабын. Ытарха эгилигэр үйэни уҥуордаан кэлбит норуот мындыра, оһуоругар өбүгэ куолаһа. Аныгы олоххо бу төрүтү, култуураны кытары ситимниир быстыспат ситим буолар диэн Нарыйа хас биирдии симэҕин билиһиннэрдэ. Бу раз натуральный таастардаах натуральный материаллартан цветной металл, мас натуральный таастартан хайааммын смолаттан оҥоробун бу хайааммын. Маннык натуральный таас гранат буолар бу мастан, эпоксидный смолаттан бу маннык более туох повседневкаҕа кэтиэххэ сөптөөх ытарҕалар буолаллар. Оннаана туохтар бааллар бу маннык более туох эксклюзивный оҕус варианнар бааллар. Маннык созвездие диэн эмиэ туохтарга анаммыт музейнай оҕус үлэлэр, выставочнай үлэлэр бааллар. Маннык с эпоксидной смолой уонна бу горячая эмаллаах эмиэ бу алтантан оҥоһуллубут эмиэ материал буолар бу. Бу маннык туох живопись на камне ойуулардаах живописный үлэ более архаичный оҕус варианнах, но в интерпретации туох курдук искусствоҕа сыһыаннаах бэйэм көрүүбүн оҥорбутум. Бу буллаҕына созвездие лисы диэн комплект буолар, ытарҕалаах, оннук соплеткалаах. Бу бу созвездие лисыга бу маннык үһээттиттэн бу суһуох маннык өрүнэргэр бу сулустар бааллар, как Млечный путь деген бу маннык үһээ ыһыллар, онтон булаана бу маннык аллараатыгар уже ортотун тугугар композициятыгар саһыл маамата, саһыл икки оҕолоро бааллар. Бу манна харахтарыгар бу күн ойууламмыт живопись на камне диэн техника буолар. Онно була масляный живопиһынан уруһуйдаабытым, тонкая кисточканан күн ойууламмыта, Сатурн ойууламмыта көстөр. Бу булана икки оҕолоругар галактикалар араас тухтара быһыылара баар. Эн санааҕар билигин эдэр киһиэхэ бэйэ дьыалатын тэриниигэ хамай уустуга тугуй? Бастатан туран, үп-харчы өттүнэн оборудованиеларга игин наада. Ону буллаҕына утум упсанан билии наада туох өттүгэр биир предпринимательство өттүгэр базовый фундаментальный знаниялар наадалар диһаныыбын. Онтон уже бэйэн бэйэн оҥоруохтааххын, ону бэйэн хатаан продвигайтыыр буолуохтааххын, онно үөрэниэххэ наада. Наар оҥоро-оҥоро олорбокко холобура туох эмиэ продвигайтыыр наада наада. Нария Мартынова идэтин таба тайанан, кэрэни көрөр айар кута бэйэ дьыалатыгар тиэрдибит. Ураты сахалыы тыыннаах симэхтэрэ кэрэ аймаҕы дьоллуур аналлаахтарын илэ харахпытынан сэргээтибит. Эдэр урбаанньыт уустук, уран үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн сыыдам сырыылаах тимир көлө транспорт эйгэтин үлэһиттэрин күнэ. Онуоха эһиэхэ анаан автобус суоппарын туһунан материалы бэлэмнээбиппитин көрүөххэ. Хас сарсыарда аайы суоппардар үлэлэрэ медик хоһуттан саҕаланар. Доруобуйаларын көрдөрүүтэ этэҥҥэ буоллаҕына куорат устун дьону-сэргэни таһа бараллар. Суоппар идэтэ күннэтэ элбэх сыраны уонна эппиэтинэһи эрэйэр уустук үлэ. Бу идэлээх дьон биһиги олохпутун чэпчэтэллэр. 2000 сылтан хас күн аайы тохтоло суох Альберт Шелковников автобус уруулун эрийэр. Сыыдам сырыытынан, эйэҕэс майгытынан бар дьону кытта үллэстэр. Альберт Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгэр күн сирин көрөн, оскуолатын бүтэрэн, сопхуоска үлэлии киирэр. Дьэ, ол кэннэ Дьокуускай куоракка суоппар үөрэҕэр үөрэнэн, номнуо 25 сылын Дьокуускайдааҕы дьону таһар транспорт хампаанньатыгар тутаах суоппарынан үлэлиир. Оҕо эрдэхпиттэн ыра санаа оҥостубут идэбин туохтааҕар да күндүтүк саныыбын диэн суоппар үллэстэр. Миэхэ биир таайым убайым Петр Савич диэн убайдаат ол суоппар этэ совхозка. Ол ону убайбынаан Юрий убайдаахпын Роман Гаврильевичтан ол убайбынаан кыра диэн кинини маахта эккиртээн кини массыынатын көрөн оннук улааппыппыт. Умсугурар этим аа массыынатын көрөн онно бастаан олосто сылдьыбыт. Илдьэ барбатаҕына саньыһабыт иһин. Баҕа санааҕын толорор. Аа баҕа санаа толорно. Оптуобус суоппуттан лаха үөрэн. Күн аайы заказка бардахына айылҕа бардаҕа бардаман уларыйаар оны үчүгэй баайамандык киһи суоппар буолбута именно оптуобус суоппар буолбуттан лаха мен үөрэбин аккай. 25 сыл диэн үйэ чиэппэрэ. Бу сыллар тухары үйэбит уларыйда, сайынна, ону кытта тэҥҥэ тыраанспар, сүүрэр көлө эмиэ сайдар. Тоҕон аҕыс сыллаахха соххос күлбэт, томсулаах оптуобус күллээбитим. Ону сыл аайы маннык тиэхиньикэ уларыйан иһэр киһи дьон сайдан киһи сайдан иһэр онно. Онно сороҕун билбэккин бу саҥа автобустар туохтаах буолаллар, галанаастаах буолаллар, эн ханна сылдьаргын барытын билэллэр. Буону бу бэйэн ааккынан бу карточка оннук. Тохоороп карточканы маны угаҕын, онно холбоон көрдөрүөм эрэ. Күн аайы маны улаан устаҕын күн аайы. Альберт билигин оҕолору оскуолаҕа илдьэр, аҕалар. Хас биирдии киһи саамай күндүтүн, инники кэскилин таһабын, онон эппиэтинэстээх, кырачааннарга үтүө сыһыаннаах буоларга күһэллэбин диир. Главное киһи үлэтигэр үлэтин сөбүлүөн наада. Ол иһин оннук сөбүлүүр буоллуннаҕына үлэлиигин. Уонна бу юбилей буолаары турар быйыл 70 сылбыт ИПАП. Онон бу ИПАП үлэһиттэрин, суоппардарын, кондуктордарын бу юбилейинэн эҕэрдэлиибин. Үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар сыыдам сырыылаах суоппар идэлээх дьоммутугар көнө суолу, аһаҕас аартыгы. Айна Егорова, Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук ото биһиги уйулҕа үөрэхтээҕин кытары кэпсэппит эбит буоллахпытына, уйулҕа биһиги олохпутугар олох улахан суолталаах диэн мээнэҕэ этиллибэт. Киһи бу өрөбүл күннэрин хайдах атаарарый, оннук же кэлэр нэдиэлэтэ хаҕаланар. Онон бүгүҥҥү күҥҥүт наһаа үчүгэйдик, наһаа астыктык дьиэ кэргэнинэн, бурдук аһылыга астаан, таһырдьа дьаарбайан күүлэйдээн, дьиэ кэргэнинэн киинэ көрөн, мэниктээн, сэһэргэһэн, кэпсэтэн, түлүпүөннэргитин иһин барытын киэр ууран кэбиһиҥ уонна дьиэ кэргэнинэн оҕолоргутугар, кэргэттэргитигэр болҕомто ууран атаараргытыгар эһиэхэ баҕа санаабын тириэрдэбин. Уоннаттан өрөбүл күн Үрдэл буолар. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ киэһэ 7 чаастан көстөр. 7 чаастан дьэ ханнык ырыалар Үрдэлгэ киирбит эбиттэрий? Ону холбоноҥҥут көрөөрүҥ уонна араадьыйаннан эмиэ тэҥинэн истээриҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Бас бил бұл тал баран ис Бағарбыт бағағын ылда ситис тэтимин кытта биир тылынан хаамсан иһэр дьону киһи куруутун астына, биһирии көрөр. Кэрэ эйгэ ансаамбылга аҕам саастаах дьон баҕа хоту кэлэн үҥкүүлүүллэр, аралдьыйаллар, астына туһалаахтык бириэмэлэрин атаараллар үҥкүүһүттэри кытта Мария Павлова көрсөн кэпсэттэ. Үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн тэриллибит Кэрэ эйгэ үҥкүү ансаамбыла номнуо ахсыс сезонун үлэлиир. Сааһынан, сатабылынан хааччаҕа суох. Сорохторо хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх да дьон бааллар. Ол эрэн эйгэтэ кэрэтинэн, үҥкүүлэрэ маанытынан бэйэтигэр үтүө эрэ дьону тарда турар. Пенсияҕа таххан баран оттон ким эрэ оҕо сааһыгар сылдьан үлэлии үҥкүүлүөн баҕарбыт ымсыыра көрбүт, ким эрэ эдэр сааһыгар сылдьан үҥкүүлүөн баҕаран баран кыайан киирбэккэ хаалбыт диэбит курдук онтон дьиэ-уот, оҕоруу буолан эмиэ ыраах хаалан хааллаҕа диэн мечта курдук. Онтон дьэ бу сааһыран баран ол баҕа санааларын толорон аан бастаан килэр бэйэлэрин кыайан кэллэхтэрэ дии. 68 сыл саастаах дьоннор үҥкүүлүү кэлэллэр. Ансаамбыл үлэтин үс эрэ паараттан саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн отуттан тахса үҥкүүһүт баар. Ол иһигэр дьиэ кэргэттэр үгүстэр. Василий уонна Пелагея Гоголевтар төһө да былырыын эрэ үҥкүүлүүргэ сананнаннар, ансаамбыл кэрэ эйгэтигэр абылатан, үлэбитин, олохпутун барытын үҥкүү тула былаанныыбыт диэн үллэстэллэр. Бу коллектив үчүгэй диэн сүрдээх түмсүүлээх. Бэйэбитигэр даже старосталаахпыт, культурнай-маассабай эмиэ салайар киһилээхпит, ону арааһына кэнсиэрдэргэ кыттабыт, турнирдарга да сылдьабыт, салайааччыбыт дьону барытын бэйэтэ иилээн-саҕалаан үчүгэй баҕатык илдьэ сылдьар. Инньэ гынан манна оҕолор курдук нэдиэлэ үстэ кэлэбит. Холобура бэйэм билигиҥҥэ үлэлии сылдьабын. Инньэ гынан былаана биһиги оттон көрсүһэр бириэмэлэрбит даҕаны аҕыйах курдук этилэр буоллаачы. Ону бу үҥкүүгэ кэлиэхпититтэн манна көрсүһэрбит, хайырбыт өссө элбээтэ. Киэһэ дьиэбитигэр дополнительно дьарыктанабыт, манна кэлэн дьону кытта сылдьабыт, доруобуйабытын тупсарынабыт. Ону иккиэн олорон эрэ үлэлээбит дьоннорго бу маннык движениебыт наһаа үчүгэй. Кэрэ эйгэлэр сүрүн хайысхалара бальнай үҥкүү. Биир да турниры, күрэҕи көтүппэппит дииллэр. Түгэн эрэ көһүннэр кэнсиэрдэргэ, тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан иһэллэр, гастролларга да сылдьаллар. Түмсэ түстүбүт да бэйэбит киэнэ дииллэр. Ордук хаама үөрэрбит, күрэхтэһиигэ бараммыт мэтээл кэттэхпитинэ биһи просто олох кыра оҕолор курдук дьоллонобут. Хөп, наһаа үчүгэйдик ананабыт, уже биһи тугу эрэ кыайабыт, тугу эрэ эмиэ оҥоробут, холобур буолабыт диэммит. Уонна дьонум буоллаҕына миэнэ үксэ учууталлар, медиктэр. Эмиэ анаан талбатаҕым, но основной состав биһиэхэ эмиэ оннук түбэһэн хаалбыт сөп. Бодоруһан бары истиҥ доҕордуу буолбуттара иһирэх аймахтыы сыһыан баара биллэр. Мэлдьи хамныы сылдьар дьон олоххо дьулуурдара да күүһүрэр, эттэрэ-сииннэрэ да бөҕөргүүр. Мария Семеновна Халайар бу Кэрэйгэ ансаамбылыгар дьарыктаныахпытыттан биһиги олохпут олус тубуста уонна эт-хаан өттүнэн даҕаны бэйэбит дьарыктаахпыт уонна сэргэхсийдибит, элбэҕи биллибит, элбэх араас үҥкүүнү үөрэттибит, дьону кытта алтыһабыт. Үс сыл пара тоҕо сылдьыбытым, били параттан параҕа көһө сылдьыбытым, бу билигин төрдүс сылбар дьэ параланным. Онон дьэ били параланаммын, онтум кытта үҥкүүлээн туохтуубун, аһаа, үчүгэй ону. Үйэни уһатыы диэн программалар бааллар. Биһи оскуолабыт именно ити программаҕа үлэлии сылдьар. Онно биһи сөп түбэһэммит эмиэ бу кырдьар сааспытын уһатаммыт, доруобайдык, үчүгэйдик сылдьан оҕолорбутугар көмө буоларыбыт сөп. Холобура биһи хайда эрэ маннык дьиэбитигэр олорон, уостан, кэхтэн, эрдэ олорон сытан хааллахпытына оҕолорбутугар эмиэ тугунан да көмөлөспөт буоллахпыт дии. Вот да килэр биһини көрөртөн эмиэ хайыр буоллахтара дии үлэлээх-хамнастаах дьон хаама үлэлиир бириэмэлэрэ ол иһин буоллаана биһи көмөбүт оҕолорбутар эмиэ бэйэбит этэҥҥэ сылдьан кинилэргэ холобур буоламмыт бу абачча хаспытар эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэммит наһаа үөрэбит. Саалабыт улахан эбитэ буолла, өссө элбэх буолуо эбиппит диэн үллэстэллэр. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хас субуота ахсын дьэ үҥкүүлээ бырайыагы кэтэһэбит, күүтэбит. Били кыһыҥҥы маннык тымныыларга киһи киэһэ дьиэтиттэн таххыба дьэ тугу көрдөрөллөр эбит НВК-лар диэн буолар. Дьэ онон дьэ үҥкүүлээ бырайыагы сэҥээрэн көрдүбүт аҕай. Номнуо ааспыт нэдиэлэҕэ дьэ туора тааһы туора Бу туохтан бөлөхтөн туоруур дьон эмиэ баар буоллулар. Онтон билигин дьэ биһиэхэ үҥкүүлээ кыттыылаахтара кэллилэр. Үҥкүүлээ бырайыак кыттыылаахтара Кэскилээнэ Туприна уонна Данил Платонов. Үтүө сарда. Үтүө Эһини биһиги эмиэ көрбүппүт. Хас нэдиэлэ ахсын наһаа сэҥээрэн көрөбүт. Дьэ үҥкүүгүтүн төһө өр бэлэмниигитий, идеяҕытын ким оҥороруй баһалста? То биһиккини оҥоробут. Улахан команда бар. Артистов театра, КМНС. Биир неделяҕа вот уже идея, үҥкүү барытын туруорабыт, короче. Аха. Ол аата биир нэдиэлэҕэ биир үҥкүүнү толороҕут. Күн аайы көрсөн үҥкүүлүүгүт. Күн аайы. Хайдах бу үҥкүүгэ дьэ сөбүлэстигитий? Киһи мээнэ киһи сөбүлэспэтэ. Оттон үлэбиттэн үҥкүлүүгүн дуо диэн. Мин үлэбэр артыыс быһыытынан уонна ырыаһыт быһыытынан сылдьабын. Бэйэм Ханна үлэлииргин көрөөччү? Мин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарыгар артыыһынан үлэлиибин. Онно артыыһынан уонна ырыаһытынан сылдьабын. Үҥкүлүүрбүн дьигинэ бу коллегаларым бары үҥкүүһүттэр, артыыстар. Онтон мин именно мин үҥкүүһүт буолбатахпын, ырыаһыппын. Ол иһин чэ бу ырыга эн үҥкүлээн көр диэн көрдөспүттэрэ, эппиттэрэ, ол иһин сөбүлэспитим. Бэйэҕин атын Бэйэбин атын аттыттан арыйан көрө сылдьабын. Үҥкүлүүр оттон ыарахан баҕайы мин бэйэм ылынарбар хаһан да үҥкүлээбэтэх буоламмын. Онтон бу партнерум үҥкүүһүт буолан үчүгэй баайдык бэйэбит тапсаммыт үҥкүлүү сылдьабыт. Эн оччотугар эмиэ ити туохха үлэлии кэллиэгэлэргит да эбэтэр оччоҕуна? Мин культура уонна искусство колледжыгар үһүс курска үөрэнэбин хореографическое отделениеҕа. Аа, уонна номнуо үҥкүү туруораҕын. Ата мин буотах. Хореограф бар. Ата иһин бир көмөлөсүһэр буоллаан дии. Аа, кырадык. Аха. Хайдах эбитий паараҥ хатыр ду хатаабат ду таах ибиэ ду эбэтэр кыһаллар ду хайдаҕый? Кыһаллар сатыыр. Танцевальный темп туда-сюда тутар, короче. Чувство ритма бар. Оччо ыллыыр киһи музыкальный киһи музыканы иһин тутуһар буоллаа дибит да. Аха. Сеп, отон ааспыт нэдиэлэҕэ эһиги сыгааннары көрдөрбүккүт этэ да? Аха. Ону дьэ дьүүллүүр хүбэ эһиэхини маннык эппитин төһө хайыгыты критиканы төһө ылынаҕытый хайдаҕы өпсөһөҕүт туһуохту туох диэн эппиттэрин ылынныгыт татта? Ото жюри этэрэ диэн хим бир жюри этэрэ буо дии хим бир туох ылынабыт критиканы критика курдук. Оттон биһи именно бэйэбит шуточный туох турарбыппыт, ону иһин внешний видпытыгар наһаа улахан туох болҕомто уурбуттара. Ону анаан шуточный буолуохтаах диэн бэйэбит инник толкуйдаабыппыт. Оттон бу ырыга уже үҥкүү-үҥкүү турордубут. Ханныгы? Биһи джаз направление таллыбыт. Ый, аха. Ону бу бүгүн киэһэ үҥкүүбүтүн көрөөрүҥ. Аха, бүгүн киэһэ көрөбүт. Себотто те үҥкүүлүүр наһаа ыарахан диэтиҥ диэн. Аха, туох ыарахаттардааҕый? Ото мин хаһан да үҥкүүлээбэтэх буоламмын илиим атаҕым барбат. Барбат. Тиэрэ үлэлиир бу холобура үҥкүүлүүр хүрэр киһи биир уҥа таҥ көтөҕүллүннэҕэ хаҥас илииҥ барыахтаах диэн үҥкүүгэ эмиэ оннук курдук. Ону мин миэнэ барыта маннык биир направлениенан үҥкүүлүүр ол иһин хайда эрэ оннук ылынарбар ыарахан баай движениелары. Ону тон чочуйабыт нервнэйдии нервнэйдии олох биир гыныахтаахпыт диэн оттон бу үчүгэй баайдык нэдиэлэ устатыгар дьарыктанаммыт иһин туруорабыт. Джаз диэн олох уустук көрүҥ олох ылсыбыт эбиккит. Оти талан ылаҕыт да? Хайдах түбэһэриттэн да хайдах да? Оттон бу ааспыт тохтарга талан ылбыппыт жеребьевканнан, онтон бу манна именно современный үҥкүү хайысхатыгар ити араас хайысхалар бааллар дии уличные танцы, хип-хоп, уонна си джаз киирэллэр, контемпори. Үҥкүүгүт оттон музыкатын ким талары эһигини быһалайар дьон талаллар да эбэтэр бээҕит эмиэ онно санааҕытын этэҕит Бэйэбит эмиэ санаабытын аха бары бииргэ. Бары бииргэ токуйдугут да. Аха. Аны туран бу Даниил кытта улаханнык кэсэтимээри гынныбыт. Даниил бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Үҥкүүгэ хаһааҥҥыттан булсаҥҥын дьарыгыраһыдьаҕыный? Тоҕо анаан-минээн бу үҥкүүгэ киирбиккиний үөрэххэ? Аха. Гортан дьабын. Куорат? Аха, город. Хаһыс оскуолаҕа үөрэммиккин? Тохсус оскуола үөрэммитим. Вот, ону онно тохсус ааспыттан үҥкүүлүүбүн. Аха, ханна үҥкүүлүүр этигиний? Сандал диэн ансамбл этэ. Ээ. ДК Кулаковского турар этэ онно. Аха. Потом перерывтаабытым. Аха. Онно Сияние Севера киирбитим. Аха. Аха. Онно дьэ потом культура, онно искусство колледжыгар поступил. Аха. Ол аата киһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ханнык куруһуокка сылдьыбыккынан холобур бардаан дьэ эйиэхэ үҥкүү чугас буолан буллаа дии. Онто дьэ кыттаҕын диэбиттэригэр ээ һуох эн диэн аккаастанааччылар дии оҕолор. Эн хайаатыгын үҥкүүлээ бырайыакка кыттар буоллуҥ маннык кыстыын үҥкүүлүүгүн биллэр дьону кытары эн диэбиттэригэр тутатына ылынныҥ дуо эбэтэр чиэһинэ ээ чэйин диэн улаханнык токуйдаабытыҥ дуо? О, сразу. О, Наһаа үчүгэй диэтиҥ да? Аха. Кытта сылдьаргыттан төһө астынаҕыный? Дьонуҥ туох дииллэрий? Холобур, ким көстө сылдьар буолла, көстө биллэ сылдьар буолла, кини онно улаханнык сыанаҕа сылдьартан улаханнык долгуйбат буолуохтаах кэскиллээнэ. Онтон эйиэхэ холобур бастакытын буоллаа дии маннык күөх экранынан улахан маннык бырайыакка кыттар хайдаҕый? Долгуйулаах. Аха. То ыарахан онно. Дьонуҥ туох диэтилэр холобур сүбэ-ама биэрэллэр да? Аха, астыналар бары. Аха. Аха, ото паараҕа бассыы диэн баар буолар дии. Оо дьэ бу, бу мин киһим буолбатах эбит диэн инниктэр баар буолаллар батта диэн. Эһи паараҕатыгар хайдаҕый кэскилээнэ? Биһи паарабытыгар үчүгэй баҕайы. Доҕорум бэйэм курдук боростуой эмиэ. Хаҥа тоһох буоллахпытына иккиэн хаҥа тоһох буолабыт, хаҥалаах буоллахпытына иккиэн хаҥалаах буолабыт. Олин өйдөһөбүт, уроспутунан да эһэп түбэһэбит. Жеребьевканан талан ылбыппыт анаан минаан маннык араарбатахтара. Уруоһунан уонна бу бэйэбит структурабытынан уруом нэһэптибэстибит дии саныыбын. Доҕорум эмиэ үчүгэй баҕайы поддержкаларга күүстээх, кыайар. Ол иһин иккиэн үлэлэһэрбитигэр чэпчэки. Наһаа үчүгэй ааттыгын дии доҕорум диир. Доҕордуу бу бырайыак чахчы даҕаны элбэх доҕордоһууну эмиэ үөскэтэр эбит дии. Аха. Бэлэмнэниигит хайдах барарый, ханна бэлэмнэнэ сылдьаҕытый? Оттон биһи бэлэмнэниибит биһиги театрбытыгар. Хас үлэбит кэнниттэн киэһэ аҕыс чаастан Уоҥҥа индалыһыдьабыт ол иһин иһин ардыгар уустуктардаах. Доҕорум эмиэ үөрэнэр. Астардаттан киэһээҥҥи аҕыска дылы үөрэнэр, ол иһин киэһээри көрсөбүт. Кыратык бириэмэ баар буолла, эбиэт бириэмэтигэр көрсөн ылааччыбыт. Даниил бэйэтэ кэлэр. Онно миэхэ театр. Үҥкүүлүү сылдьан киһи ыйааһын түһэр эбит да. Ой, билбэппин. Пока биир ыйааһыммынан сылдьар курдукпун. Аха. Онно отон иһин биир кыра-кыратык түһэр быһалаах. Холобур, хамсанарыҥ уруккутунааҕар өссө элбээтэҕэ дии. Элбээн буо. Оло мас киһи иһин хамнанар буолан эрэ. Аха. Севата бу хасырда кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтанабыт уонна бүгүн киэһэ дьаскытын көрө көрүөхпүт. Киэһэ долгуйа. Онон күндү көрөөччүлэрбит үҥкүүлээ бырайыагы бүгүн хайаан даҕаны субуота күн холбоноҥҥут көрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт.